Oh, gracia admirable, dulce es, que a mí pecador salvó. Perdido estaba yo, mas vine a sus pies, fui ciego, visión me dio. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Peligro, lucha y tentación, por fin los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. Después de años mil de estar allí, en luz como la del sol, podremos cantar por tiempo sin fin las glorias del Señor. Amén. Es la gracia de nuestro Señor por la que estamos en este lugar, para poder recibir su palabra y así alimentar el espíritu. Así también mandamos saludos a los hermanos que van sintonizando mediante las redes sociales, mediante Facebook o YouTube, y con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, y de esa manera pueden recibir del Evangelio. También les animamos a que puedan participar a la iglesia y ser uno en su palabra. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 9. Himno número 9, Señor, ¿quién entrará? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? El de manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, que sepa amar. El de manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, que sepa amar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Dame manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, enséñame a amar. Dame manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, enséñame a amar. Y es que Dios nos da ese corazón limpio, justo, santo y perfecto para presentarnos en el lugar santísimo por la sangre del Cordero, la cual derramó por nosotros en la cruz. También así mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante Radio Jerusalén, la emisora que está a las 24 horas con nosotros y podemos escuchar el Evangelio, la palabra de los siervos que están alrededor del mundo. Muy necesario poder tener en nuestras mentes y en nuestros corazones la palabra, la cual guíe nuestro ser. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 94. Himno 94, Tierra de Palestina. Tierra bendita y divina es la de Palestina, donde nació Jesús. Eres de las naciones cumbre, bañada por la lumbre que derramó su luz. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Cuenta la historia del pasado que en tu seno sagrado vivió el Salvador. Y en tus hermosos olivares habló a los millares la palabra de amor. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Quedan en ti testigos mudos, que son los viejos muros de la Jerusalén. Viejas paredes ya destruidas, que si tuvieran vida nos hablarían bien. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Sí, y es que su sangre preciosa se derramó por nosotros para darnos la salvación. Y es por esa sangre que nosotros hemos recibido la salvación. Tenemos hoy un Dios el cual nos representa en todo momento y confiados en Él podemos avanzar. Sí, hermanos, también pedimos que puedan apagar sus celulares y también sentarse en los asientos de adelante para poder escuchar mucho mejor la palabra de hoy, ¿no? Y así que cada uno pueda recibir el Evangelio y la Santa Palabra. Vamos a seguir alabando. Vamos a cantar el himno 227. Vamos a cantar el último himno, 227, Me guía Él. Me guía Él con cuánto amor, me guía siempre mi Señor. En todo tiempo puedo ver con cuánto amor me guía Él. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. En el abismo del dolor, o donde intenso brilla el sol, en dulce paz o en lucha cruel, con gran bondad me guía Él. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. La mano quiero yo tomar de Cristo, nunca vacilar, cumpliendo con fidelidad su sabia y santa voluntad. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Y la carrera al terminar, el alba eterna al vislumbrar, habrá ni dudas ni temor, pues me guiará mi buen pastor. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Hasta aquí con la alabanza, vamos a dar paso al presentador. Sí, buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Sí, por gracia del Señor, nosotros una vez más estamos aquí en la iglesia. Entonces, para empezar el culto de esta mañana, vamos a invitar al hermano Alberto Mamani para que pueda orar por el culto. Pase, hermano. Sí, hermano, buenos días. Vamos a orar a Dios. Dios Padre, te damos gracias en esta mañana. Por medio de su gracia estamos reunidos delante de ti. Cada día, cada mañana, usted nos da esa gracia para poder vivir, para poder andar muy bien, Señor. Muchísimas gracias por haber levantado la iglesia. Por medio de la iglesia nosotros recibimos tanta bendición. También por medio de la iglesia hemos recibido la salvación. Así, Señor, estamos muy agradecidos porque cada domingo también tú preparas para cada uno de nosotros para que podamos adorar, glorificar tu nombre, Señor. Señor, bendice cada hermano, hermana, también las almas que han escuchado la palabra en este mes de junio y julio. Hubo como seminarios bíblicos por zona, Señor. Muchas personas, muchas almas han escuchado la palabra, que la palabra de usted también pueda trabajar continuamente, Señor. Que usted también pueda revelar el secreto del perdón eterno del pecado, Señor. Muchas gracias, Dios Padre, por esta hora, Señor. También dentro de poco, en el mes de octubre, tendremos un gran seminario bíblico con el pastor Emanuel Kim, también CLF también vamos a tener, Señor. Te agradecemos, Señor, porque tú estás planeando para cada uno de nosotros, para que la voluntad de usted pueda sembrarse en nuestros corazones, Señor. Gracias, Padre Santo, por haber levantado a los pastores en el mundo y también en Bolivia, Señor. La verdad que en Bolivia hay muchas almas quienes aún todavía no han recibido la salvación. También nuestra familia todavía no ha obtenido la vida eterna. Señor, por favor, que tenga misericordia por cada uno de ellos, Señor, para que ellos también puedan adorar y glorificar tu nombre, Señor. Gracias, Padre, porque cada día, Señor, usted nos muestra cómo tú trabajas, Señor. La verdad que la madre falsa jamás se preocupa de sus hijos, Señor. Solo la madre verdadera, quien había llorado, quien había guiado muy bien, Señor. También usted ha levantado en este mundo la iglesia, donde por medio de la iglesia quienes puedan divulgar este evangelio. También que el Señor mismo trabaje, Señor, en cada alma que ya está preparado para poder obtener la vida eterna, Señor. Muchas gracias, Dios Padre. En esta mañana te agradecemos por todo, Señor. Estamos esperando que la palabra de usted pueda guiarnos en esta mañana, Señor. Dale su gran bendición al pastor Andrés, quien nos va a compartir la palabra de usted. Por medio de él también nosotros podemos recibir su voluntad y su corazón, Señor. Gracias te damos en esta mañana. Queremos encomendar todo en su mano. Así oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muchas gracias. Entonces, continuando con el programa, hermanos, vamos a tener hora de testimonio. Los vamos a invitar al hermano Marco Sandoval y hermana Fabiola Álvarez. Entonces, todavía no están. Hermano René Poma, pase adelante. Vamos a escuchar su testimonio. Bueno, buen día, ¿cómo están? Un poco de miedo, aunque no crean, acá arriba del escenario. Tiembla un poquito los pies, ¿no? Y encima, acá en la linda Bolivia, la trancadera es un poco complicado. Y de verdad los felicito a cada uno de ustedes que está sentado acá, aprendiendo lo que es la palabra de Dios. Mi nombre es René Poma, vivo en Argentina hace 25 años y soy oriundo de La Paz, paceño de corazón. Así que estoy muy feliz y contento de estar aquí adelante de ustedes. La verdad, a mí me cambió un montón la vida desde que empecé a conocer la iglesia. Pero quiero que se den de cuenta de algo muy importante, ¿no? Dios siempre está presente desde el día que nacemos nosotros. ¿Sí? A veces parece que nos castiga, ¿no? Porque nos manda ciertas situaciones. Otras veces lo que nosotros deseamos no nos da. Pero Dios constantemente te está guiando de una u otra forma. Y yo les voy a contar hoy mi testimonio antes de llegar a la iglesia, cómo Dios empezó a trabajar en mi vida. Porque, como todos, creo que yo tenía un papá malo. ¿Ustedes tenían un papá malo? ¿No? Muy buenito. Muy bonito, ¿eh? Yo tenía un papá muy malo, ¿no? Que nos guía así. ¿Con qué? Con cinturón, con un palo, con lo que tenga, ¿no? ¿Por qué? Porque nos quiere corregir, ¿sí o no? Bueno, entonces papá Dios también es de la misma forma. Van a ir prestando atención lo que les digo, ¿sí? Y yo no entendía por qué mi papá era tan malo conmigo, porque siempre me castigaba. Como yo era el mayor, a mí me castigaba más, ¿no? Si yo hacía algo, me castigaba. Si mi hermana hacía algo, me castigaba. Si el vecino hacía algo, a mí me castigaba. ¿Entienden? ¿Pero por qué? Porque mi papá realmente me quería demasiado. Porque quería que sea un hombre de bien, ¿no? Y no que esté ni tomando en la calle, ni con alcohol, nada. Entonces, un día yo conocí a la iglesia acá en La Paz, pero dentro de la iglesia había ciertas cosas que yo no entendía. ¿Por qué unos hablaban otras cosas y por qué en otra iglesia hablaban otras cosas? Y así me fui a Argentina, pero sin darme de cuenta por qué. Hasta ahí todavía no conocía la iglesia. Pero me doy de cuenta que Dios ya tenía preparado este momento, ¿no? Porque yo no pensé que iba a venir a hablar delante de tantas lindas personas. ¿Se dan de cuenta? Hoy, volviendo de nuevo a Bolivia, después de haberme ido 25 años a Argentina, y en los 200 años de nuestra amada Bolivia, ¿no? Entonces, vine otras veces, pero no tenía pensado a dar mi testimonio, y menos porque dice, la mayoría dice, dentro de su testimonio es como que da miedo estar acá arriba, ¿o no? Sí, ¿no? Pero ¿saben qué? Ustedes tienen que sentirse contentos de decir lo que realmente vivieron, porque no es para el humano, sino es para Dios, ¿verdad? Bueno, así conocí a Juan Carlos Melgar, que lo conocen, al anciano Melgar. Bueno, el anciano Melgar es mi socio. Hoy por hoy trabajamos en una gráfica, ¿no? Nos cruzamos en la vida así, y estamos haciendo la parte de la importación. Yo, así morenito boliviano, estamos importando hacia Argentina. ¿Se imaginan? Pero esto es por obra de Dios. Dios es el único que está haciendo este recorrido. ¿Entienden? Pero ¿cómo lo conocí al anciano? Trabajando, con un trabajo. Yo le hice hacer un trabajo. Hasta ahí nunca me dijo nada de la iglesia. Nunca me dijo: "Vení a la iglesia, conocé". Nada. ¿Se imaginan? Hicimos un trabajo nada más. Pero después, un día que estaba volviendo de acá de Argentina, me crucé con alguien, y esto es bien importante, con alguien en la frontera. Él no me conocía y yo tampoco a él. Y él se fue en un taxi y yo no, porque yo tenía unas maletas, tenía que esperar. Después tomé una combi y lo encontré en Jujuy, a la misma persona, otra vuelta. Yo que pensé: "Este me está estudiando, me quiere robar", ¿no? Entonces dije: "Tengo que estar bien pillo porque él me quiere robar". Pero ¿saben qué pasó? Me dijo: "Yo quiero un boleto, no hay más boleto para Buenos Aires, no quiero quedarme una noche ahí". Y él, ¿sabe qué dijo? "Yo tengo un boleto, ahí había un boleto". Y yo dije: "Ah, me quiere robar, este, ya tiene preparado todo". Y no sé cómo, pero acepté. Dije: "Bueno, es el último boleto, voy a ir". Y yo dejé mis maletas ahí en el cuartito y le digo: "Vamos a comer". Yo le invité a comer a él. Y me dice: "No, yo ya comí, gracias". Y yo le digo: "Ah, porque vos te vas a quedar y te vas a llevar mis maletas". Y yo le obligué, le dije: "Vamos a comer, yo te invito". Y lo llevé a la fuerza, pero para que no me robe mis maletas, ¿sí? No porque yo quería invitarle, sino porque no quería que me robe mis maletas. Hasta ahí no pensé lo que iba a pasar después, ¿no? Hablamos, compartimos, y se nos pasó el tiempo y casi perdemos el bus, los dos, ¿sí? Bueno, fuimos, nos sentamos los dos al lado, y en eso pensé yo: "Este me va a pilorear, ¿no? Algo me va a hacer". Yo estaba muy atento, no quería que me invite nada, ¿sí? Él decía: "Agüita, no, gracias". Por dentro tenía sed, ¿sí? Me estaba muriendo, agua quería, pero estaba pensando que él algo me iba a hacer. A medida que fuimos hablando, nunca me dijo que participaba de una iglesia. Era un hermano, se llama Juan Guamán, ¿sí? Me fue hablando cosas y yo le iba preguntando, me interesaba mucho, algunas y otras no. Cuando me dijo una palabra, me dijo: "Pero alguien de la iglesia volvió a la vida", me dijo, "revivió". Yo dije: "¿En serio? ¿Quién puede revivir?". El único que revivió, ¿quién fue? Jesús, ¿no? Nadie más, ¿no? ¿O no? Si yo me muero, ¿revivo? Por ahí sí, Dios, ¿qué puede decir, no? Y me dijo: "Revivió". Y me mostró la foto, ¿de quién? Del anciano Melgar, ¿no? Una foto así en el COVID. ¿Lo vieron alguna vez? Bueno, esa foto me mostró. Me dice: "Esta persona revivió". Hasta ahí no me dijo su nombre, nada, ¿no? Era todo un misterio. Yo dije: "Mira, todo entubado, a punto de morir". Ya estaba en nada, ¿no? Porque tenía 5% de oxígeno para irse. ¿Sí? Nada. O sea, si volvía a la vida, tenía que volver un poquito mal, ¿no? Pero ¿qué pasó? Más bien por obra de Dios volvió bien, ¿verdad? Amén. Y me dijo, se llama, ¿cómo se llama? Le digo, Juan Carlos Melgar, me dice. ¿En serio? Yo lo conozco, yo trabajé con él. Y saco mi celular, busco los contactos y le muestro la foto. ¿Es él? Le digo, sí, es él. Me saca una selfie, le manda y le contesta, yo lo conozco a René Poma, dice. ¿En serio? ¿Es él? ¿Él se vivió? Yo no podía creer, estaba como con un corazón de, no podía creer que una persona que yo conocía pudiese pasar eso, ¿no? Después me invitaron a la iglesia varias veces y yo no fui, como todos, ¿no? No, ¿para qué? ¿Qué voy a hacer ahí? ¿No? Y un día, cuando escuché, dije, hay un coro Gracia. Y a mí me interesó el coro Gracia. Yo quiero ir. Y cuando me senté, estaba así como ustedes, al último, que nadie me vea, ¿no? Me puse ahí y había un coro, estaban ahí todos cantando, lindo, me encantó. Yo dije, apenas termina el coro, salgo rajando, me voy. Pero no pasó, me quedé. De repente subió al atrio un ancianito, ¿no? Así todo canosito, viejito, y empezó a predicar. Yo no sabía ni quién era. Dije, no sé quién será ese abuelito ahí. Y empezó a predicar, predicar, hablaba mucho de la salvación, de que nosotros ya éramos salvos, ¿sí? Y yo de a poquito fui entendiendo. Y él hablaba una y otra vez como si fuéramos burros, ¿viste? Una y otra vez, y una y otra vez. Que nosotros somos salvos, que Dios vino una vez para siempre a quitar el pecado del mundo. Nosotros no tenemos pecado. Y ese día yo, también como burro, ya entendí. Ya entendí, dije, ya entendí, ya entendí. Porque él lo dijo una y otra vez, una y otra vez. Y hoy por hoy a veces predica. Hasta ahí no sabía nada. Terminó y gracias al anciano Juan Carlos Melgar me presentó, le saludé, me saqué una foto. Y yo no sabía quién era. ¿Quién será ese viejito? Dije yo, alguien debe ser. Pero me saqué una foto. Después me explicó que era el pastor Oxopar. Y yo tuve el privilegio de saludarle a él. ¿Entienden? ¿Qué bendición o no? Recontra bendición. Yo he sacado una foto con él y no sabía quién era, pero era el pastor principal de toda la iglesia. Desde ese día mi vida empezó a cambiar. Cada vez empecé a asistir, un domingo sí, un domingo no, porque yo trabajaba en la parte inmobiliaria. Los días sábado y domingo vamos a mostrar terrenos, ¿no? Yo no puedo perder plata. Entonces dije, ¿la iglesia o la plata? ¿Qué hago? La plata, ¿no? La plata. O la iglesia. No sabía, pero hoy ya dejé la plata. Yo tengo mi palabra de salvación, se llama Mateo 6:33. Dice, buscad el reino de Dios y su justicia, y todo lo demás vendrá por añadidura. Saben, hermanos, es tan largo mi testimonio. Otro día quizás con más tiempo les voy a contar, pero esa palabra lo tuve dentro de mi corazón y cada vez con más fe empecé a aplicarlo. Y ustedes también pueden tener la bendición de Dios, pero tengan fe, su corazón. Cuando salgan de la iglesia, alguien háblenle de esta cosa que es tan maravillosa que es Dios. La verdad, a mí me cambió. Y por fe estamos haciendo esto de la importación. Yo nunca pensé que iba a ser un importador. ¿Bien? Pero hoy por hoy lo estoy haciendo. Y más agradecido y más contento estoy hoy día porque dentro de aquí está mi hermana Marianela, que es la primera vez que viene a la iglesia, ¿sí? Así que me siento muy feliz porque alguien, parte de mi familia, está siguiendo este paso y yo no lo puedo creer. Y me siento muy orgulloso porque me han escuchado un ratito de mi historia, y la verdad los felicito a cada uno porque estén acá. Muchas gracias. Sí, gracias, hermano. Entonces, continuando con el programa, hermanos, vamos a presentar al grupo Esperanza, que nos van a interpretar Canto de Esperanza, perdón. Entonces, dos, Sé fuerte, Camino angosto. Entonces, en esta mañana también es muy importante, ¿no? El horario, ¿verdad? El horario. ¿A qué hora empieza el culto? Sí, a las 10. Todos saben a las 10. Pero ¿por qué llegan tarde? ¿Ah? Si empieza el culto a las 10, ¿a qué hora tiene que venir? 9:30. Esa parte, ¿no? Muy importante, entonces tenemos que estar, nosotros también tenemos que ver, ¿no? Porque de verdad, si llega 10:30, 11, entonces, ¿sabe el horario o no? ¿Sabe? No sabe, porque llega 10:30, 11. El horario del empiezo de la iglesia, el culto, es a las 10 en punto. Tiene que estar 10 menos 10, 9:30 tiene que estar. Entonces, adelante, hermanos. Cuando sientas que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero. Y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando pienses que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo, en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. Cuando sientas que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero. Y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando sientas que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo, en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Le dijiste a Jesús: "Llegaré hasta el final". Son palabras que no puedes olvidar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Es difícil a veces poder continuar. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Es difícil a veces poder continuar. Oh sí, oh sí. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Piensa que alguna vez hubo en tu lugar quien una cruz pesada tuvo que cargar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Dios bendiga, hermanos, a cada uno de ustedes. Bendito sea el Señor, quien derramó su gracia sobre este pueblo. Sí, muchas gracias. ¿Les gustó? ¿Una más? Sí, el próximo. Sí, entonces, continuando con el programa, vamos a invitar al coro Nueva Alegría, que nos van a interpretar dos alabanzas, Vamos a sembrar y Sin Cristo no tengo nada. Entonces, hermanos, también, como les decía hace rato, es muy importante llegar en hora, en hora, ¿no? Para poder también escuchar las alabanzas, al coro Nueva Alegría. También es muy importante, cuando nosotros llegamos al trabajo, ¿a qué hora llegamos? En punto, 8 en punto, ¿sí o no? Y si llega más tarde, despedido, ¿no? Entonces aquí también deberíamos despedir, ¿no? Al que no llega a 10 en punto, ¿sí o no? Entonces hay que orar, hay que tener en cuenta esa parte, ¿no? Entonces vamos a presentar al coro Nueva Alegría. Adelante, hermanos. Gracias. Entonces, un aplauso más para el coro Nueva Alegría. En esta mañana vamos a apreciar un video de la Universidad de Corea, Kinchon. Entonces vamos a proyectar. ¿Están listos? Si mientras pasen, entonces también los hermanos, ¿no? Los de atrás. Just follow the crowd? 하던 대로만 하면 아무것도 변하지 않아. Is that possible? 실력을 키운다면 어려울 것도 없지. Do you think you can follow your dreams? 아니, 난 이곳에서 꿈을 잡을 거야. Because we have a university that turns potential into possibility. Kimchon University. A new universe of possibilities. Kimchon University. The law of attraction that enhances your potential begins with a clear goal. We have one very clear goal. It's to be the university where students are the happiest. We create a happy future for our students by guiding them from their educational journey to successful employment through a long-standing tradition and accumulated expertise. 지역과 세계를 연결하는 K-EDU의 허브 김천대학은 교육과 경영 그리고 지산학 협력의 혁신을 통하여 학생들이 글로벌 리더로 성장할 수 있도록 든든하고 실질적인 지원을 아끼지 않고 있습니다. Kimchon University is a four-year university specializing in nursing and health sciences, with over 45,000 alumni nationwide. Renowned for our exceptional employment rates, we are a comprehensive university that holds the largest number of health-related programs. Its convenient location with excellent transportation and a park-like beautiful campus enriches our students' collegiate life. And that's not all. In the era of AI, we cultivate creative and interdisciplinary talents and are growing into being an essential university for the local community. We value each and every student, empowering them to realize greater dreams through greater possibilities. What's the key to unlocking potential? It's unmatched support for growth. At Kimchon University, genuine learning never ends. Through educational innovation, we have introduced a self-directed major system and student-centered interdisciplinary education. Our flexible academic system is customized for each student, equipping them with the skills and qualities that are sought after by regional industries. The College of Human Care, cultivating professionals with integrity, practical skills, and a strong sense of purpose. The College of Healthcare pioneers new horizons with cutting-edge technology and specialized knowledge. The College of Nursing, a certified institution, prepares nurses with global leadership. The College of Local Innovation Convergence fosters world-class talent to shape the future with our community. Across our four colleges, 20 departments, and one division, students nurture their aspirations, where admission seamlessly leads to employment, envisioning a happy tomorrow. We offer scholarships to all who dare to dream. And our dormitories, able to house all freshmen, boasts one of the most affordable dormitory rates. Additionally, we also provide housing support for students relocating to Kimchon City. 학교 공부하는 동안에 어려운 일도 많고 시련도 많겠지만은 그 넓은 마음으로 그리고 이웃을 생각하는 마음으로 사시면 그 학교 공부도 재밌는 시간이 될 줄로 믿습니다. 늘 좋은 것만 있는 건 아니거든요. 여러분을 통해서 그 귀한 마음이 일어나서 다음 세대를 아름답게 바꾼 귀한 학생들이 되기를 바랍니다. What future are we building with the possibilities of Kimchon University? A global institution engaging in exchanges and cooperation with institutions abroad, reaching out to the world as the hub of K-education. As a specialized university dedicated to student success, nurturing talents in healthcare convergence through digital innovation. Together, we will unlock a universe of new opportunities in a broader world. Bridging the region and the world as the hub of K-Edu, Gimcheon University. Sí, gracias. Entonces, ahora viene la parte más importante. Vamos a invitar al pastor Andrés para que nos comparta la palabra del Señor. Adelante, pastor. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. ¿Vieron el video? ¿Bien? Todo entendieron bien, ¿no? ¿Entiendenkichischu allin? Escucha lo que hablo. Coreapi. Juanasti janiwa qhantkänti, jan ukasti mä fiestjama uka qhanata parlatapa khithanirakitayna. Taqi jaqinaka mäki, Uka chiqapa qhana akapacharuxa puriniskäna. Khä urunsti uka uraqinakanwa, Diosasti uka uraqiruxa jupa tuqiwa luri. Uraqinkïrinakasti juparuxa janiwa uñjkänti. Jupaxa kipka uraqiruwa juti. Ukampis jupankïrinakaxa janiwa katuqapkänti. Ukampis jupaxa katuqapki, iyawsapkaraki, ukanakarusti munañanïnwa churi, Diosan wawanakapa tukupxañapataki. Ukanakasti janiwa janchit nasita waynanakjamäkiti, wawanakjamäkiti, ni jaqina munañapa nasita wawanakäkisa. Jan ukasti Diosat nasit wawanakäpxiwa. Awkinakax jiwasaxa, wawanakasaruxa, manq'at awtjayasixa, ukatxa, manq'at awtjayasisaxa, jupanakax chuyms wal usuyasipxarakixa. Jiwasaxa, kunati munki uk churtan ukaxa, jupanakaxa amukt'iwa. Pero janixa churktan ukaxa, jachapxi jupanakaxa. Jumanakaxa awkipxarakstaxa, ukhamapxaraktati. Qillqatanak tuqinxa, qawqhanis iglesiar jutixa, ukaxa yatiqtanwa Tatitun arunakapa. Tatitun yatichäwipaxa mayjawa, aka uraqin yatichäwipampi jani kipkäkiti. Pastorax mä urux sapxituwa. Ukatxa, manq'ax wali juk'amp sumax utjiti, nayatakixa mä asadituspaw. Ukatxa pastorax mä uruxa, nanakarux yaticht'apxituwa. Manq'at awtjatäptati, ukax kuna manq'a suma manq't'añatakixa, wali suma manq't'asiñatakixa, manq'at awtjayasiñasaw. Nayarux gustitu mä asadito sasa. Ukat purakati phuqhäxixa, ukatxa, purakati phuqhäki ukkhaxa janiw musq'jamäkit juk'amp manq'antataxa. Ukat chiqa manq'at awtjäxa taqi kunas wali sumaw manq'ax tukt'ixa. Janiw asad mayakitixa. Ukaxa, uka qhillapatana, uka basurero taypinakan, ukax wartatak ukasa wali sumaw tukt'ixa. Wawanakaruxa, ukhama, awkinakax uñjtanwa, wawanakax jachapxi, ratukiw chuymacht'ixa. Kunapachatixa iglesiar juti ukatxa, arunakax jupanakax yatiqapxi. Ukatxa yaqhipanakax janiw sum katxarapkiti arunakxa, yaqhipanakasti wali sumarakiwa. Janiw taqinixa sumxa katxarapkiti, ukhamaxaya. Aka qillqatanakan ukham yaticht'asistu, y ukhamaraki amuyt'ayistu. Jiwasaxa manq'at awtjatjamawa arunakxa ist'añasaxa. Jumanakax wali yatxatt'atäpta yaqhipaxa. Pastor Antisat juk'ampi. Nax walja jaqinak uñt'txa wali suma yatxatat jaqinaka. Utjiwa, jupanakaxa. Ukatxa, wali suma yatiñaninakaxa yatisipkiwa. Pero arunakax janiw mantkiti chuymaparuxa. Janiw mantkaspati. Ukhamarakipi. Tatitun arunakapawa ukhama. Nayraqataxa jiwasaxa. A ver, médicos, profesores, pastores, jumanakax wal yatxatat jaqinakäptawa. Uka yatxatatampixa, kuchxa arunak jumanakax yatiqañ puediptati, janixay ukhamäkitixa. Nayraxa, janipi ukhamxa sumxa yatkarakiyätixa, uka juk'amp ist'asa, ist'asa, yatiqt'asaw, ukat wali iyawsañampi, ukataw arunakaxa mantarak jiwasaruxa. Ukatxa, jaqi masisaruxa parlxayt'xaraktanpi, ukax taqi mayniruw yanapt'istuxa. Wawanakax a veces janiw universidad mantkiti. Jupanakaxa reprobapxi, ukat jupanakax jachapxi, mayjt'asipxi ukhamawa. Ukatxa, maynixa muniwa wali suma saraña, yatiqaña. Ukatxa mayampi, mayampi jupanakax yant'i mantañatakixa. Ukat a veces reprobxapxakirakipï. Ukatxa jalas, jalasax mä wawaxa liwitatiwa, ukat jachiwa, ukaxa wali askiwa mä wawatakixa. Kunjamas jumanakataki. Arunak liyt'asaxa, yatiqäwinak, yaqhipax janiw yatiqäwitax utjkiti, chhaqtxakiwa, ist'askiwa, pero janiwa utjkiti jupan chuymapanxa. Walja jilanakaw aka iglesiar jutarakixa. Ukat jawsanipxituwa, nampix parlt'añ munapxi. Ya, a veces yaqhipanakakirakiw jawst'asiniraki. Ukatxa yaqhipasti parlt'añäni, pastor, jumampi, jall ukham sapxituxa. Jilanakax jutapxiwa. Ukatxa awisapxituwa kunanakas pasaski, kamachaskisa, taqi ukanak. Yaqhipasti sapxaraki, universidad mantañ munta jani puedkti, jall ukham. Yaqhipasti ust'ataraki, ukatxa qullt'asxirista sapxiw. Yaqhipasti manun mantatarakiw. Yaqhipasti chacha warmiwa, janiw wawanïkiti, ukatrak jupanakaxa mayjt'asipxi. Sapa mayniwa kunayman jan walt'añanakanixa. Iglesia taypinxa, jiwasaxa, arunakampixa, uk ist'asaxa, jiwasaxa, arunak tuqix jikxatanwa mä yanapt'äwi. Tatitun arunakapaxa qurits mä tesoro juk'ampiwa. Tatitun obrapasti wali musq'a muspkañarakiwa. Uka waxt'äwi. Tatitun Diosana obrapaw uka waxt'äwix. Liyt'atanxaya San Juan qillqata, San Juan capítulo 1, 1, ukawjitatrak liyt'añäni. Taqi mayni liyt'apxañäni. Kunapachatixa taqi kuna qalltkäna ukhaxa, aruxa utjapunïnwa, khä arusti Diosampïnwa, uka arusti Diosänwa, qalltäna. Jiwasaruxa yaticht'istuwa verbo uka tuqi. Kunapachatix taqi kunas qalltkän ukhaxa, aruxa utjapunïnwa, aruta yatichaskistu. Khä arusti Diosampïnwa siwa. Uka arusti Diosänwa siwa. Uka aruxa Diosampïnwa, uka arusti Diosäwinwa. Uka qillqatanakaxa Diosampïnwa. Arunakanxa jiwasaruxa yaticht'istuwa. Mayniwa yaticht'istu liyt'askaraki. Tatituna arunakapaxa jiwasamp chikt'ataskiwa. Aka micrófonoxa Andrés jupampiskiwa. Akax mä material mä llamkt'añakiwa. Arunakasti, aruxa utjapunïnwa, khä arusti Diosampïnwa, uka arusti Diosänwa siwa. Dios pachpänwa. Qalltanxa, qalltanxa arunwa. Ukat uka arusti Diosampirakïnwa. Uka arusti Diosarakïnwa. Aka iglesiar purt'anisinxa, jichha jumanakax ist'asipktawa. Waljaniw sapxi, sapxixa, nayax Tatiturux iyawstwa. Jichhax kunjamatsa Diosar iyawsasax ukham jumanakax lup'ipta. Ukat iglesiar purt'anisinxa, ukat Tatituruxa ist'tan arunakxa, ukat jupa pachpa parlxayistu. Ukatxa yaqhipax sapxiwa, ist'aptu arunak janisa suma yatxatat jaqïkstxa, pastoranakan jupanakax qhanañch ukanak ist'asaxta Diosan arupxa, ukatxa naxa Diosarux iyawsta sapxiwa. Nayaxa walja maranakawa sarta, sapa domingowa diezmaskta, ofrendaskta. No se escucha nada. ¿Se fue el audio? No sé. No hay nada. Ahí está, ahí está, ya está. Kunapachatixa maynix iglesiar jutixa, ukatxa Tatituru yupaycht'i, ukat yupaycht'asaxa, wali kusisti, aleluya sasa, thuqt'asisa, wali kuchikiw jupax jikxatasi. Ukatxa nayax Tatituru sirviskta sarakiw, iyawsaraktwa si. Sapa mayniwa ukham iyawsapxi Diosaru. Qillqatan jiwasaruxa yaticht kunasa iyawsañaxa. Aka versículo 1 ukanaw yatich. Kunapachatix taqikuna qalltkän ukkhaxa, aruxa utjapunïnwa, khä arusti Diosampïnwa sarakiwa. Kun sumax iyawsasktaxa, aruru, Diosan aruparu, nayax iyawstwa, ukham siwa. Aka jaqisti, khititix arup ist'ki ukkhaxa, jupaxa Diosarux iyawsiwa, ukhamati, wali faciljamakixaya, ch'amach jumatakixa, jumanakax ikt'asipkaraktacha. Yaqhipanakax, janis ch'amäkiti, facilaksä saptaxaya. Inas yaqhipanakax sasipkaraksta. Ukax wali sumaw yatiqt'añasaxa. Kunasa iyawsktan ukaxa, uk amuyt'añas yatiqañasarak. Walja jaqinakaw lup'ipxixa, nayaxa Tatitur iyawstwa sapxiwa. Iglesiar jutasa. Yaqhipasti Biblia liyt'asaraki. Yaqhipasti arunak qhanañchasaraki. Ukhamaw jupanakaxa iyawsapxaraki. Janiw walikiti, walikiskarakiwa. Ofrendañasa, diezmañasa, jach'añchañasa, sirviñasa, taqikunasa askikiskiwa. Diosaruxa, Tatituruxa, chiqa askïki ukaxa, Tatitun aruparu iyawsaña. Kunarus iyawsnax, ukaxa aruru, Diosan aruparu. Kunsa liyt'asktanxa jichhüruxa, ukatw parlasktanxa. Qalltanxa, jupaxa Diosampïnwa. Jupa tuqiwa Diosax taqi kunsa luri, jan jupampix janiw kuna luratasa utjkiti. 2 y 3 ukanxa, uka arunakanxa yatichistu jiwasaruxa. Qalltanxa jupaxa Diosampïnwa sixaya. Jupa tuqiwa Diosaxa, jupa tuqiwa Diosax taqi kuns luri, jan jupampix janiw kunas luratas utjkiti sarakipi. Jakañaxa jupanwa utjäna, uka jakañasti jaqinakana qhanapänwa, aka jupanaw jakañax utjäna. Jakañasti jaqinakan qhanapänwa sarakiwa. Ukhamaw jiwasaruxa amuyt'ayistuxa yaticht. Ukatxa aka arunakanxa jiwasaruxa amuyt'ayistuwa Jesucristo jupa tuqi. Jumanakan qillqatam thaqt'asipxañäni. Segunda Timoteo thaqt'asipxañäni. Segundo Timoteo, capítulo 3. Capítulo 3, verso 5, ukaw jitat qallt'apxañäni. 15. Jumanakaxa 16 liyt'apxarakïta. Jumaxa wawatpachwa Tatitun arunakapxa yatta. Uka arunakawa yatichistan, ukhamaraki qhispiyañaru irpistan, Cristo Jesusa iyawsäwi tuqi. Taqi qillqatansti Diosan amuyt'ayatawa, askirakiw yatichañataki, chiqachañataki, ukhamaraki q'uma jakañan sarnaqañ yatiqañatakisa. Israel markanxa, mä wawaxa yurixa, yatichiwa, taqiniruw yatichixa qillqatanaka. Jupanakaxa iyawsapxiwa Diosan qillqatanakaparu. Aka qillqatanxa jiwasaxa yatiqtanwa Diosan arunakapa, uka yatiñ kankañapa. Kun yatiqasasa? Qillqatanaka, Tatitun arunakapa. Jumanakax wawanakamar yatichapxarakismaxaya. Matemática ukanaksa yaticht'aptaxa, ukas askirakiwa uka yatiqañapaxa. Matemática, filosofía, ukhamaraki qullañ tuqitsa, yaqhipanakax janiw yatiñ kankañ puydipkit jikxataña. Jiwasaxa iyawsaw tuqiwa taqi kunsa yatiqañasaxa. Kunsa katuqaspaxa, qhispiyasiña. 16 liyt'asaxa, taqi qillqatasti Diosan amuyt'ayatawa, askirakiwa yatichañataki, sarakiwa. Chiqachañataki, ukhamaraki q'uma jakaña sarnaqañ yatichañataki, sarakiwa. Wawatpacha ukham yatiqtan ukhaxa, yatiñ kankañani wawatpach yatiqki ukaxa, uka yatiñaparux janiw khitis atipkaspati. 4 marawa jupanakaxa universidadan yatiqapxi, juk'ampi, juk'ampi yatiqasaxa, maestría ukanak yatiqasipki, ukatxa jupanakax yatiqasipkaki, doctorado ukaru purt'apxaspaxa. Qawqha maranakas ukaxa estudiaspachaxa, yatiptati. Ukatxa juk'amp estudiaskakiwa, estudiaskakiwa. Qawqha maranakasa yatiqpachaxa, mä 15, mä 20 maraw jupanakaxa uka universidadanxa yatiqapxi. Ukataq maranakax jupanakax yatiqiwa, ukat pastorax sistan. Kunjams jumanakax doctora, maestra, Bibliapxasmaxa, estudiapxasma Bibliaxa, qawqha maraspasa, 15, 20 mara. Yatiqasa, yatxatasa, ukatxa jumax mä doctoradoxasmapi. Arunakan doctorado yati jumax. Wali sumanakpi yatxatiw jupax Diosata yatiqix. Jupax wali sum, kunjamas jumanakatak amuyt'aptati, Biblia liyiñax askiti, jumanakax matemática estudiañ munasktaxa. Jiwasanakaxa ukham liyt'asaxa, jiwasax liyt'asaxa, yaticht'asa, amuyt'asa, qillqatanakxa, jiwasaxa uka arunakaruxa iyawsañasawa. Tatitun arunakapa. Ukaw wali askixa, chiqarakixa, jumax iglesiar juttawa. Jumaxa yatiqtaw akanxa. Kunas juk'amp sumaxa, Tatitun arupa. Yaqhipanakaxa iyawsapxi mask'itaki jutasaxa. Wali jach'a yatiñänikaspas ukhamaw jupanakax iyawsapxi. Chiqa aka jaqix katuqki uka iyawsañ uka jilataxa. uka arunakawa qallti trabajiña jupan jakäwipan. Yaqhipanakaxa ist'apxiw Tatitun arunakapxa, janiw yäqapkiti. Ukatxa apanukxakiwa. Ukatxa nan amuyt'äwix maya, ukat jupaxa yaqhipanak mä jisk'a arusay ukham mantchixa, uka arux khitinkisa, pastor Andresankiti, Diosankiwa. Tatitun arunakapax mantiwa ak chuymaru. Uka aruwa jiwasarux irpaskistu. Amuyt'as kunjamas ukaxa. Wali suma askixaya. Jumanakaxa arunakaruxa yant'apxa. Akham sarakisa, jichhax ukham lurä, jall ukham lurapxam. Ukat uñjapxätawa, kunjams yatichäwix uka. Tatitun arup yatiqäwa, Tatituw aka jakäwixanx irnaqani, uka iyawsañampi. Y Tatitusti uñjätaw jakäwimanxa, kunjams obrapaxa lurasiski jakäwimanxa. Nayaxa internet uksan thaqtayäta. Biblia tuqita. Yaqhipanak juk'aks yattanxa, pero yatiqtanwa. Ukxa jiwasaxa qhanañcht'añasawa, chiqpachansa. Internetat jupasax yatiqtanwa, ukansti yatiqaraktan uñjasaxa. Ukham qawqha libronakas utjixa. Biblian qawqhasa. Ukatxa mä examenjaman qawqha libros utjixa. 66 libronakaw utji. Antiguo Testamentonxa 39ni. Mä chiqansti 27ni. Junturuxa 66ni. Uka janisay wali, 1600 uka maranakaw qhanañchat uka qillqataxa, ukaxa qillqataraki. Qawqha idiomanakasa, qawqha arunakasa, kasta kasta arunakaxaya, Nuevo Testamentonxa hebreo arunak, ukatsti arameo ukhamaraki, yaqhip chiqax arameo, griegoraki. Yaqhipanakaxa, Gutenberg sata sutin jaqitxa ist'aptati, mamitapaxa, jupaxa cristianatana, ukapachax janiw Biblianipkata, sacerdotenakakiw yatichiritayna, jupanakakiwa Biblianitayna. Ukat jupaxa ist'akitaynawa, ukatawa arunak jupax ist'asakiw yatiqatayna. Janiw jupanakax suma arunakxa jan yatiñäni jaqinakapxänwa. Ukatxa walja qillqapxat, taqpach aka uraqirpachaw qillqataxa purintxänxa. Walja jaqinakaw yatipxänxa, ukatsti jupanakax qillqatanipxänwa, yatipxänwa. Ukaw Diosan arunakapaxa, nayraxa walja jaqinakaw jan yatiñanipxänxa. Kunjama sacerdoten qhanañchki ukak ist'apxiritaynaxa. Ukat janiw jupaxa uñjatañampi ukampaxa iwalt'añ puedipxarakitaynati. Ukatxa jupanakax iyawsaña tuqikiwa, jupanakax katt'ayasxapxänxa Tatitun arupa. Jumanakaxa Biblianiptat janicha. Chiqa jumax uñjatasmaxaya, ist'kta ukat uñjatarakisma iwalt'ayasmaxaya, ukax chiqati, o pantjasicha, ukxa. Jumax Biblianïxtaw jichhaxa. Liyiptati, jumanakaxa. Janiw jumanakax liyipktati, ukat ist'asaki, ni uka ist'asas jumanakaxa suma jakañ puediptat arunakarjamaxa. Hechos qillqata jumanakaxa thaqt'asipxasmasti. Hechos capítulo 16. Hechos capítulo 17, verso 10. Uka arumpachawa jilatanakaxa Pablompiru Silasampiruxa Berea markaru khithapxi. Uka markaru purisa ukspachawa jupanakaxa judionakana sinagogar sarapxäna. Markankiri judionakasti jupampi suma chuymanipxänwa. Tesalónica judionak sipansa, jupasti taqi chuymawa Pablompiru Silasampiruxa isch'ukipxäna. Sapürurakiwa qillqapxäna. Uka arunakxa gentilanakaruw apapxataynaxa, jan uñt'apkix Tatitun arunakapxa, ukaruw qhanañchapxaritän jupanakaxa. Ukatxa arknaqäwinakx utjarakitaynawa. Juparuxa katuntañ munapxän, jiwayañ munapxarakïna. Ukat Tesalónica markat mistsusaxa kawkhars mantänxa, 11-nxa. Berea satänwa, uka markaruw sarapxänxa. Uka arunak pachparakiw jupaxa Pablompi Silasampi qhanañchapxiritan. Kunjams jupanakax arunak ist'asaxa, jupanakax uka Tesalonicatxa mayjaraki jupanakaxa, uka markankiri judionakasti jupampi suma chuymanïpxänwa, saxaya. Tesalonikankiri judionakas sipansa, jupanakasti taqi chuymaw Pablonkiri Silasampiruxa isch'ukipxäna. Jupanakax juk'ampi amuyt'anakapax wali sumarakïnwa, arunaksti katuqapxänxa. Taqi chuymawa Pabloru Silampiruxa isch'ukipxäna. Sapürurakiwa qillqatanaksa jaytxatapxäna, yatxatapxäna. Uka urunakaxa chiqapunipachati janicha sasa. Kunjams jupanakaxa iyawsapxänxa, kunjams jupanakax iyawsapxänxa. Janiw ist'asakix. Jupanakaxa yatxat'asa, mayampi liyt'asa, ukatxa yatxatasa. Iglesianxa ukham parlixa. Kunjams jichhax, kunatsa pastora jach'at arnaqaspachi. Kunatsa ukhamapachaxa sasaw yatxatapxän jupanakaxa. Biblia liyt'asa, uka libronxa, qillqatanxa, wali aljat, wali alaniwa. Sapa mayniw Biblianïptaxa. Kunas uka Biblian qillqataxa liyt'tanwa. Yaqhipanakax janiw liyipkiti. Ukhamak apkatasxapxi, imasxapxi. Jumax liytat janicha. Jumax liytati. No, novelak jumaxa televisionak t'aysax uñch'ukisktax Facebook uksanakan. Bibliaxa wali ch'amaw liyiñax sapxiwa. Internet tuqina, televisión, ukak uñch'ukt'asipktaxa. Amuytataxa yanapiti, uka tuqinakatxa, awisa jakäwinaksarux janiw walt'aykistuti, uka internet ukanakaxa. Tiemponïkasaxa, Bibliaw liyt'añax wali askixa. Uka Bereankirinakax janiw ist'añakti yatipkänxa, jan ukasti amuyt'apxänwa, yatxatapxänwa, jichhüru domingoxaya. Pasirix janiw ukhamäkänti, jichhax wali jach'at arnaqasi sapta. San Juan ukaxa, amuyatatxa mayjamakiwa, amuyatax. Ukat jumanakax jikxatapxasmawa, wali suma jach'a mensajenaka, Tatituna qullan arunakapa. Taqi chuymawa Pablo Silasampixa isch'ukipxäna. Sapürurakiwa qillqatanaka yatxatapxäna. Uka arunakaxa chiqapapunipachati janicha sasa. Jupanakaxa wali suma mayamp yatxatt'asa. Kuns ukat lurixa yatxatapxiwa. Kunjams yatxata, Biblia jupanakax jist'arapxäna. Ukatxa yatiqapxäna. Ukhampuniskataynasa, sapxänwa. Yaqhipaxa ist'iwa, ukat janiwa Bibliaxa uñjatkit, janiw ukax ukham chiqapachat janich, ukhamaspa amuyt'aptati. Tatitun arup ist'asax kunskamastax. Jumaxa qillqatanak uñjatat janich. Wali askitaynas ukaxa, jumanakaxa uñjatapxiritatas Bibliaxa. Biblianxa ukatxa yatichistuwa, Biblia kunjams uñjatasa. Aka qillqatanakawa, kuntixa uka maynixa parlki uk ist'ixa uñjatixa ukampixa mayankxakiwa. Ukatxa ukhampuniskataynasa, sapxipi. Mä diácono, mä jilatasa, mä iyawsañaxa parliwa, kunjamas ukax chiqapachati. Nayan yatiqataxa, ukhamachixay nayan amuyt'ayatax, ukaxa wali sumaraksa yatichasixa, wali sumaraksa yanapt'asiwa. Kun kawkhansa uk uñjatasmax. Bibliana. Walt'at jaqinakaw janiw ukx uñakipapkiti, ukhamak tikxapxi. Wali aynacht'atäpxiwa. Jumanakax amuyt'apxasmati. Pastor predicaxa wali jach'at arsu. Ukatxa uka jilatax jutarakiwa iglesiaru. Ukat maynixa mayjt'ata. Chuymapax mayjt'achi. Bibliat jayankasa, jupaxa yatxatañ muna, janiw ukhamäkit, jall ukham six yaqhipax. Mä diácono, wali suma jaqi, yanapt'i, ukatxa, kawkhansa ukax qillqatankiti, jall uk uñjatañapawa. Chiqas sumaqi uka jaqix, iyawsañ tuqin jakañanxa, kawkhan sumax uñjatasmax Bibliana. Kamsisa arunakanxa, sasa. Ukham jumax uñjatt'añamax. Uka Berea markankirinakaxa ukhamaw uñjatapxäna. Janiw ist'amayak ist'kipkänti, jupaxa yatxatapxänwa, ukhampuniskiti, jall ukhama. Tatitun arunakapxa ukhampuniskataynasa. Ukatxa jupanakax iyawsxapxix. Ukatxa juk'amp juk'amp kawkhans yatxatapxaspax. Qillqatana. Diosan arunakap qillqatana. Aka alwatan jumanakaxa amuyt'aptati, wali amuyatat sumjamakiptawa. Ukatxa pastor Ansax wali suma qhamaxa amuyataxa. Kawkhat sumax yatxatasmax. Biblia tuqina. Biblian kamsisa. Pastor Ansatakix kamsisa Biblianxa. Ukat wali sumjamax amuyataxa. Amuyatatxa wali sumitakjamakiwa. Yanapt'iwa. Ukatxa Biblianx kamsarakisa. Romanos qillqat, a ver, thaqt'asipxañäni. Romanos capítulo 3. 3, 4. Jikxataptati, janiwa kunäkipansa jan ukasti Diosaxa taqi kunsa chiqaparjamawa luraraki. Jaqinakaxa k'arisisipansa ukampis arunakaxa ukham sarakixa. Taqi mä jaqinakax k'aripxipi. K'arit janich k'ariki. Matrimonionakaw yatipxtaxa. Janir casaraskasaxa, Wali sumjamakiw. Ukatxa casarasxasti, ukat esposoparuxa uñt'xa, janir casaraskaxa, wali suma chacha, wali suma warmjamakiwa. Janjamakiw uraqis taktikiti, waljamakiw jupax tuytkaspas ukhamaw. Ukham parlataxatxa, disculpt'apxit. Ukat kunjam sichu uk yatxatirista. Qillqataruw uñxatañaxa. Tatitun arunakaparu. Ukatxa, chacharuw yaqhipaxa confiasisipki. Pero, ukatxa a vecesaxa, jan walirukiw jupanakaxa purt'xa, mä iglesianxa arunakxa liyt'apxäna. Pastor, nayaxa predic'ist'asax mayst'añ munsma. Qullqix mayt'ita situwa, khitis uñt'atawa, familiakiwa. Kunats jupax mayt'asiñ muni. 100 dólares, 200 dólares juk'ampi muni, janiw kunats mayt'asiñ muni. Negocioniwa. Jani qullqinïkiti. Ukatxa, kutt'ayañ muni, ukat mayt'asiñ munixa. Nayax utanïtwa. Nayax utanïtwa. Familiaxax uñt'apxitu narux wali suma jaqita. Ukatxa, mayt'it chakuns kamachirist sas. Ukat arumanti firma, ukat churax, ukat mä wali, ukat pastor, jani mayt'atat sarakitanis familiapa yatxatsin ukasti kunas kamachan. Jani ukaxa waljamäkit amuyatax. Kunapachatix mayt'i, ukatxa, janiwa kutt'ayxiti, ukatxa, ukxa, apt'asiniw uka mayt'atxa. Ukatxa, bancorusan mayt'xit, ukatxa, yaqhanakaru tukji, bancoxa exiginixaya. Bancox kuns kamachkutxa. Uka jilatax jani qullqinïkiti, si. Ukatxa garantiapa utji. Khitis garantiapax. Ukax garantía sayt'chix. Ukat firmarapchixay. Ukatsti. Ukat khitirus wayt'anix bancox, garantiaru wayt'anix. Juma pagäta, jumaxay garantistax. Ukatxa, walis ukat nayaxa amuyt'ayta. Uka uñt'ataxa, bancor kutt'ayirpajamächixa, kunats jichha jumat mayisktamxa. Janiw jupaxa puedkiti, utjkiti, wali suma luräwipax, ukat jan jupaxa puedkit pagaña sasaw sista. Kunapachat jan kutt'ayap bancor ukaxa, bancoxa, ukatxa, garantiaruw sarani thaqtiri. Aka Bolivia markanxa ukhamawa leyinakaxa. Ukatawa Tatitu irnaqaski, kunsa ist'ix Tatituxa. Arunakap jumax ist'am, Diosan arupa, liyt'am, parlam. Versículo 4 ukhanxa. Kamsisa. Mayamp liyt'añäni, versículo 4. Janiw kunäkipansa jan ukasti, Diosax taqi kunsa chiqaparjamawa luraraki. Jaqinakaxa k'arisipansa ukatpi arunakapaxa ukham sarakixa. Wali suma jaqinakjamaw. Janiwa juparuxa mä jaqirux confiasksnati, katt'ayasksnati. Janiw khitisa, janiw mä jaqiruxa confiat'asiñasäkiti, katt'ayasiñasäkiti. Kunas juk'ampi, ukatxa jiwas pachparus janiw katt'asiñasäkiti. Yaqhipaxa, nayaxa wali qhana arsta, kunjams luräxa. Walja jaqinakawa sallqhat uñjasipxixa. Taqi chachanakawa, warminakawa, pastor Ancet parlaski, naya. Naya pachpata. Janiw napachaxa katt'asiñaxäkiti. Capazaki jumapachax sallqasispaxa, amuytatxa chiqapjamakiwa. Janiw ukhamäkiti. Ukatxa amuyt'astan maynixa. Qillqatanxa ukxa jiwasaru yatichistuxa. Biblian qillqataskiwa. Janiw Diosax k'arïkiti, janiw k'ariskaspati. San Juan pachpar kutt'añäni. Versículo 7 ukawjtan. Jupasti testigojama qhanata parliriwa jutäna, kuntix jupaxa parlkäna uka tuqi, taqini iyawsapxañapataki. Janiwa qhanäkänti, jan ukasti mä testigojama uka qhanata parlañapak khitinakatixa taqi jaqinaka qhant'ki uka chiqana qhanawa, ukapacharuxa purisinkänwa. Jupawa juchanakas laykux jiwi, jiwasarux q'umachxistuwa, qhispiyxarakistuwa. Taqi jaqinaka qhant'ki uka chiqpacha qhanawa akapacharux purisinkäna. Kuns parlaskänxa? Tatit Jesucristot parlaskänxa. Khawrunsti aka uraqkamanwa, Diosasti aka uraqiruxa jupa tuqiwa luri. Uraqinkirïnakasti juparuxa janiw uñtkänti. Diosana luratänwa. Aka uraqin jaqinak jan uñt'apkänti. Jupaxa kipka uraqiruwa juti. Ukampis jupankirinakaru janiw katuqapkänti siwa. Tatit Jesucristo jutäna. Jupaxa, jupa kipka uraqiruxa juti sixaya. Ukampis jupanakaxa janiw katuqapkänti siwa. Jupanakax janiw katuqapkänti. Kunapachati utamar jutt ukaxa, pastor uñtati, jumax katuqtat janicha. Kunjams katuqtaxa. Mant'ani visit'ita mantasinkakim sistawa. Hamburgues, Coca-Colanak umanak ukham luqt'apxistaxa. Ukatxa, ukanawa, chiqa, juparux katuqapxänti janich, janiw katuqapkänti. Juparux apanukupxänwa, janiwa sapxänwa. Pastor, janiw utaxar mantkinti, jall kutinukuykasma jall ukhakipkän, ajay tuqin kunasa. Jupa arunakapx jan yati ist'añ munapkänti. Janiw iyawsapkänti. Ukampisa juparu katuqapki iyawsapkaraki. Ukanakarusti munañanïnwa churi Diosan wawanakapa tukupxañapataki. Amén. Qillqatanxa siwa. Ukampis, ukaxa arunakat yaticht'i. Utjapunïnwa arunakax sixaya. Diosan luratatanaw, aka uraqiru jutatayna, qhant'atänaw sapa jakawiru. Jaqinakaxa, janiw munapkänti uka qhanapxa. Ukat Jesucristoruxa, jupanakaxa, janiw iyawsapkänti, ukataw cruzana jupax jiwawayänxa, arunakapaxa, Diosan arunakapxa, ukhamarakiw jan ist'añ munapkänti, janiw iyawsapkänti. 12 liyt'asinxa, kamsisa, Ukampis jupar katuqapki, iyawsapkaraki, ukanakarusti munañanïñwa Churi Diosan wawanakapa tukupxañapataki. Jiwasaxa janiw munktanti ist'aña, juch lurtan, janiw walïktanti, k'arïtanawisaxa. Tatitux akanxa yatiyistu, Diosax munistuwa, yatichistuwa. Diosan wawapar tukt'añasataki, q'umañataki, chiqa justo jaqiñasataki. Kunjamsa, kunjamsa Diosan wawapasmaxa, jan juchaniñamatak kunjamat liyt'asa. Mayamp liyt'añ munaptati? Ukampis juparu katuqapki, iyawsapkaraki. Kunjamsa, kunjamat jan juchanïkaspa mä jaqix, kunjamat Diosan wawanakapaspa ukxa. Ukampisa jupar katuqapki, iyawsapkaraki, ukanakarusti munañanïñwa Churi Diosan wawanakapa tukupxañapataki. Pä kasta, mä nayraqataxa, taqinakatixa iyawsapki ukaruxa katuqi. Kunsañchi munixa. Pastor Ansixa vistir sariwa, uka jumaxa kamsañchi, ukhamaxa utapan manqharumanti. Ukaw katuqañchañ muni. Kunapachat Jesucristo jutixa jiwasa katuqtanwa, katuqañasawa. Ukatxa jumanak manqhanqhixay Tatit Jesusaxa, chuymasanqhiw. Qhanpachan kunasa katuqaña, arunakap katuqaña, ist'aña, kawkhankis arunakaxa, chuymasankiwa. O anqäxancha, maynitix Jesusar katuqi iyawsiwa Tatitun qillqatanakapa, ukat parlaski. Khitinakatix jan katuqapkunakaxa, ukaxa, janiw munkiti iyawsaña ni ist'aña. Janiw jupaxa munkiti ist'aña. Khititix katuqki ukaxa, Tatitun arunakap Jesucristo. Kunas ukat qhipa payirixa. Y juparuxa sutipar iyawsapki ukanakasti, Diosan wawanakapa tukupxañapataki sarakiwa. Kunsañch muni iyawsañaxa, Jesusaxa jakiwa chuymaxan. A ver, San Mateo qillqata thaqtapxañäncha. 1:21. Mariaxa mä yuqalla wawa wawachasini, Jesús sasawa suticharakïta. Juparakiwa markaparuxa juchapat qhispiyani. Kunsañch munataynaxa, Tatit Jesús sixaya. Jesús, Mariax mä yuqall wawachasini, Jesús sasawa sutichani, juparakiwa markaparuxa juchapat qhispiyani. Ukham jumanakax amuyt'apxasmati, amuyt'aptati, nayaxa iyawstwa, nayax katuqaraktwa. Kunsañch muni ukaxa, nayaxa Tatituru iyawsta, jupawa qhispiyani markaruxa juchanakapatxa. Juchanakasxa aka, ukax khititix iyawski ukaxa, iyawsiw Tatit Jesusaru, katuqarakiwa. Ukatxa yaqhapar jist'ar Tatitur jumax iyawstati, kunsa ukat six, nayax Tatiturux iyawstwa siwa. Tatitur iyawsaptati, juchanïtati, janich juchanïktax, jall ukhama. Ukatxa, kunapachatix Tatit Jesucristoxa jiwki ukaxa taqi juchanakax q'umacht'awaxit, janiw juchanïkti. Nayax q'umaxtwa. Uka jaqix iyawsiti, uka jaqix iyawsawayiwa. Tatiturux katuqiwa. Tatiturux chiqpachapuni katuqi. Jumaxa juchanïtat janicha, sawi. Juchanïtwa, sa. Khitis jan juch lurix, jall ukhamxay saptamxa. Ukaxa, iyawsit janicha. Iyawsit janicha. Janiw iyawskiti. Janirakiw katuqkarakisa. Jumanak amuyt'aptat, kunasa iyawsañax Diosaru. Amuyt'aptaxaya. Parliwa. Janiw arunakax utjkiti chuymapana. Janiw iyawskiti. Janiwa katuqkarakisa. Ukhama amuyt'aptaxaya, hermanos. Jumanakax sum yatxaptax, vueltatxa, vueltatxa, wali jiwasax yatiqaskañasakiwa. Iyawsañaxa, ukaxa aruwa, qillqatanakawa, aka iglesianakas, iglesias ukapachparaki, jakawinxa. Kunjamsa yatiqakixa qhispiyasiñaxa. Iyawsañan jakañax janiw aka mä janchinkasaxa katt'ayañ puedktanti. Arunakakiwa yatichixa. Arunakakiwa jiwasaruxa suma amuyt'ayistuxa. Janiw yaqhipanakaxa amuyatatxa wali sumjamawa. Janiw ukhama, janiw amuyataxatxa, Tatitun arunakapa ukax, jupampixa mayar tukt'a yatiqä siwa, Tatitux yanapitaniwa siwa. Primera de Juan. Aka arunakwa Tatit Jesucristoxa nanakaruxa yatichapxitäna. Ukatrakwa jumanakaruxa yatichapxsma. Diosaxa qhanawa, janiw kuna ch'amakas jupanxa utjkiti. Diosaxa qhanawa, janiwa. Uka arunakwa Tatit Jesucristoxa nanakarux yatichapxitu. Ukatrakwa jumanakarux yatichapxsma. Diosaxa qhanawa, janiw kuna ch'amakas jupanxa utjkiti sarakiwa. Aka Biblianax kuns yatichistux qhana. Amuyatatxa. Amuyatatxa, nayrasampi uñkatan, suma jaqiw yanapt'askituwa, chuymachaskituwa. Arunakax mistaniwa, suma arunaka. Ukax chiqati. Jiwasatixa sañäni, jupampixa mayakïtwa sasaxa, ukatsti ukhama arskasinxa ch'amakana sarnaqaskañänxa, k'arïtanwa. Wali sumxa amuyatata amuyt'ixa. Ukat kunjams jakawipan sarnaqki ukasti, ch'amakan sarnaqaski. Ch'amakan laxa, ch'amak laxan sarnaqaski. Ukhama ch'amakan, laxa ch'amakan sarnaqaski, ukaxa janiw askikiti, janiw ukaruxa ist'añamäkiti, janiw chiqakiti. T'aqhisiniw, aynacht'aniwa. Jiwasatixa qhanan jaktan, kunjamatixa Diosaxa qhanäki ukaxa, ukhamxa, mayakïtanwa, maynimpi maynimpisa. Jesucristo yuqapana wilapawa taqi juchanakasxa q'umacharakistu. Iglesiar jiwasaxa qillqatan kunjamati qillqatakixa, ukhamarjamaw yaticht'tanxa. Tatituruxa iyawsiti janicha, kunjams parlixa, nayaxa iyawstwa, cristianotwa. Nayaxa cristianotwa siwa. Jumax juchanïtati janicha, sist'a, sasaw jist'tanxa. Yaqhipax siw, yaqhipax juchanïta siw. Iglesia sarkas juchanïtwa, k'arïtwa. Lunthatasta, jan walinak lurta, juchanïxtu. Ukham sixa, ukham sixa, uka jaqixa, Tatitur iyawsit janicha. Jichhax amuyt'ataxaya. Jupax iyawsit janich iyawski Diosaruxa. Janiw Diosax jakäwipankiti. Jupaxa may amuyt'asxit janiwa. Jupaxa jisk'atpacha iglesiar saratayna. Lakapax kuns parlarakix, Biblia qillqatrak parlaraki. Chuymapanx kunas utji. Ch'amakaki, laxa ch'amaka, janiw Diosax chuymapankiti. Janiw uka jaqixa iyawskiti. Janiw uka jaqirux mantkaspati alaxpacha markarux. Janiw Diosas bendiskarakispati. Ukham amuyt'asnaxa. Jiwasatix sañäni janiwa, jiwasatix sañäni janiwa juchanïkti sasaxa, ukapachax jiwasax pachpawa k'arintastan, janirakiwa jiwasaxa chiqa luräwix utjkiti. Jiwasatixa juchanakasa arsusiñänixa, jupaxa chiqawa, askirakiwa, juchanakasa perdonañataki, ukhamaraki taqi jan walinaksa q'umachañataki. Kunsa qillqatanxa sas yatichistuxa. Arsusiñasaw sistuxaya. Tatit Jesusawa. Taqi kuns jupawa q'umachistani Tatit Jesucristo. Wasuruxa, coleratxa akham parlta, akham, ukham arsusaxa, Dios nayraqatanxa, Tatit Jesucristo, uka juchxa q'umachxistaniwa. Amén, hermanos. Amén. Waljani ukham entiende. Jumanakax, kuns jumanakax arsusiptaxa. Yaqhanakan ist'añapatak. Ay, mä p'inqarakisa, ist'apchitanixay, mä p'inqaspa, ist'aspa ukax saptaxaya. Ukaw mayjawa. Kunapachatix armasxa, juchanak lurasax, qawqha jumanakax juchanak lurasax armt'asxaptax. Ukax armasax janiw arskiti, ukax khitis uk amtanix. Alaxpachar mantanita, jan kucha infiernosan, janiw ukhamäkit ukax. Confesañax kun sañas, kamsis Biblianx. Taqiniw k'ari, taqiw juch luri. Janiw na pachpax katt'asiñaxäkit, na pachax sallqastu. Kunapachatix rey Davidaxa, Israel markan reynakatän ukaxa, Tatitun siervopan jupaxa, Diosar iyawsir jaqinwa, mä arumaxa, kuns lurana. Uka terrazat uñti, mä señorit uñti. Jupax wali sum uñjäna. Wali suma tawaqit uñtäna. Supayaxa, nayraruxa, sallqhiwa. Ukatxa, mä jan wali warmiskisa wali sumita uñjayi. Supayax ukham sallqhixa, jaqinakaruxa. Ukat Davidax ukham uka Señor uñtasaxa, wali jiwitaki jupax uñtan, suma uñaqt'ani. Ukatxa irptayaninwa, ukat jupax adulterio lurana, wachuq jucha. Janiw Davidax sänwa, janiw khitis yatkiti sänwa. Tatitumpi Betsabé, Diosampiki yatïna. Uka warmix janiw kunsa arskänti. Wali suma qamasiskäna, kunas ukat kamachix. Rey David, jichhax usut jaqïtwa nayaxa. Jall ukham sasa, janiw k'arisxaspat. Kunas uñstanixa, mä phaxsi, pä phaxsi uñstxani. Davidax ukat jupax wal llakt'asïna, kamachänsa. Jupax walpini sutjasïna, jichhast kamacharakisti, jichha kunjamarak imt'asti sänwa. Ukata esposoy irptayanin, guerrankaskäna esposopax. Ukatxa irpayanitan. Sum manq't'ayi, suma. Warmimam ikisinim sasaw khitäna. Wali amuyt'atax sumjamaxaya. Uka soldados wali fiel ukhamätaynawa. Nayax guerrankasktu kunjamarak warmixamp nayasti sarasti sasaw säna. Utamaruk t'awayax. Ukha. Janiw utapar sarkatin, sarañapänwa. Uka soldadox janiw sarkänti. Qhipuruxa. Umapxiw, umantayapxiw. Mayampi, mayampi, payampi, kimsampi, jupaxa wali kusisitaxän uka soldado. Utamar sara mikt'ir sasaw säna. Umatpachaxa, janiw sarkät. Generalaxaxa, guerrankaskiwa. Janiw nax sum ikkiristi. Guerrar sarxakim saw khitan ukxäna. Mä carta apayäna. Campamentor purisaxa, generalar uka carta katuyi. Uka carta, kunjam qillqatas uka cartanxa. Kunapachatixa wali ch'axwañ qalltan ukaxa, nayraqataru uskuntät juparuxa, qhipaxarukiwa uskt'at, jall ukham cartar qillqat khitäna. Kunsañs muni, jiwayasipan sasinaw säna. Cartanxa, jani lït'kiti ukhampachxa katt'ayaschi generalaparuxa. Ukanaw jupax jiwi. Kunjamas uka rey Davidax jumataki. Ist'askpachaw jichhaxa. Amuyt'añamatakiw arstanxa. Janiw walikiti, janiw askikiti. Ukatxa reyisti, Diosaru iyawsi. Jan wali q'añu, jan wali amuyupas luräwipas. Janiw imantañ puedkänti. Diosaxa uñist'ayasïnwa juparuxa. Ukham David chachaxa jan wali jaqi tukt'äna. Jupasti qhispiyasiñ katuqänwa. Kunjamsa uka jan wali luräwipxa q'umachäna. Diosaxa juparuxa q'umachxänwa, qhispïxänwa. Davidan juchapatxa qhispiyänwa. David chachaxa arsusxänwa. Arsunwa Diosan nayraqatapana. Ukham ist'asaxa. Ukatxa juchapxa p'amp'acht'xänwa, taqin wali luräwinakapxa q'umacht'xäna. Jupax justo Diosan wawapa sasaw tukt'a. Salmo 51, Salmos 51. Salmo 51, 51, verso 1. Diosaxay, munasiñam laykuya khuyapt'ayasita. khuyapayasiritam laykuwa juchanakaxat p'amp'achista. Dios Tatay nayat khuyapt'ayasita siwa. Davidan q'uchupa, Natán profetaxa jutkän ukapacha sarakiwa. Diosaxa kunjam qillqatasa, wachuq juchar lurasa uka qhipa. Urías chacharux jupax jiwayañaru guerrar khitatayna. Ukhaman wal lurasaxa, akat qillqatanxa, Diosaw arsusxänxa. Diosaxa juchaxat q'umachitu, jariqxitu, naruxa justo perfecto ukt'awayxitu. Ukaxa wali aski jiwasatakixa. Jiwasax juch lurtänwa, janisay Davidjamäkchixa juchxa lurawitän, uka juchaxa David kipkaki arsustanxa, Dios ukax q'umachxistaniw, aski jaqirut ukt'ayxistan. Amén, hermanos. Diosaxay munasiñam laykuy khuyapt'ayasita, khuyapayasiritam laykuwa juchanakaxatxa p'amp'achista sarakiwa. Jupax wal jupax t'aqhisïna. Kunjams jupaxa amuyapanqxänwa, jupaxa wachuq juch luratayna. Ukham wal t'aqhisisaxa, ukxa picht'asitaspa sasin, ni puedkänti. Ñanqha luratanakaxat jariqt'ita, jucha luratanakax q'umacht'arakita sasin. Jariqita, q'umachita saw achikt'asïna. Jan wali jucha lurataxat janiw amuyataxatxa chhaqkiti sasaw jupax arsu. Jucha lurataxaxa uñstwa, jucha lurataxaxa janiw amuyuxatxa chhaqkiti sarakiwa. Juma contra, juma contrakiwa juchachasta, juchanchastasaxa aka juch lurta, juchanchatamaxa chiqapawa, taripawimasti jan kamskayarakiwa. Jupax arsusïnwa, nayax jan wal lurtxsänwa jupaxa. Jupax arsusiskänwa Diosa nayraqatapan. Nayaxa yuritataxatpacha juchan muyuntatätwa. Taykaxana purakapatpacha juchanïtwa. Jupax arsusiwa, kunsa arsu, jucha luratapa. Jucha q'umacht'ita, perdont'ita, nayaxa imantwa juchanakaxa sasaw sänxa. Jumanakaxa liyt'apta Biblianxa, ukhamat arsusi. Kunsa arsu. May liyt'apxaña, nayaxa yuriwitpacha juchan muyuntatätwa. Taykaxan purakapatpach juchanïtwa sarakiwa. Kunjamsa arsus jupaxa, juchan muyuntatät sixaya, nax taykaxan purakapatpach juchanïtwa sixaya, nax janiw wali jaqikti sänwa. Janiw napachaxa, nax sallqatakipin uñjastxa sasina. Janiwa wachuq juchak lurkti. Naya pachpa q'añütxa sasaw arsusïnxa. Nayaxa jiwañaxawa sänwa. Khuyapt'ayasitaya sänwa. Jariqt'ita, q'umacht'asitaya sasaw arsusïn. Ukhamax arsusisa, ukhamaxay parlan. Diosaxa q'umachänwa. Hisopo alimpi ch'axchukipita, nayasti q'umachataw uñjasï, jariqitaya, nayasti khunuta juk'ampi janq'uw tukxä sänwa. Kunsa Davidax katuqänxa. Jiwaskhamarakiw Jesucristo katuqänxa. Liyt'än jupax arunaka. Jupaxa iyawsänwa arunakaruxa. Jesucristoxa q'umachän arsusitapata jariqänwa. Nayaxa qhispiyatäxt, q'umachatäxtwa. Primera de San Juan capítulo 1 liyt'atanxa. Jiwasatix juchanakas arsusiñänixa, jupax chiqawa, askiraki juchanakas perdonañataki. Ukhamaraki taqi jan walinaksa q'umachañataki. Primera de Juan, capítulo 1, verso 9, liyt'araktanxa. Nayaxa lunthatastwa. Kunjamsixa, inas juchsa armt'asiwaxchi, janit perdonkas kawkharus mantan, infiernoru mantani si. Jumanakax juchanakamax amtax phisipkstaxa, infiernoru mantapxasmaxa. Janiw parlkiti. Rey David arsuskän ukham phuqhata. Nayaxa q'añütwa. Tatit Jesusaru katuq iyawsäwa, arunakaru iyawsäxa. Jesucristo Diosaru. Jesucristoxa, jupaxa chiqa aski suma q'uma Diosawa, taqi juchanakas q'umachistan armt'atasa, janisa amtasktasa, ukanakampach q'umaxtanwa. Chiqa aski q'uma justo jaqixaraktanwa. Jumanakaxa amuyt'apxasmati parltanwa, kunasa Diosar iyawsañaxa. Tatituru iyawsaña. Diosaxa arunwa. Arusti Diosampirakïnwa sixaya. Jiwasaxa iyawsañasawa uka qillqat arunakaru. Ukham chuymasampi arunakampi mayar tukt'ayañänixa, Tatitum irptataraki, Dios, iglesiam irptataraki sarañän ukaxa, aka Primera de San Juan ukham kunjamasa q'umaspaxa, arsusiñ tuqita yatichistuxa, may q'añupunïsktu, jani awisax sum Diosarux sirviñ puedkti, yanapt'ita, ukaru iyawsaña, arunakar iyawsañasa. Mä urux Tatit Jesucristoxa, jupaxa askirakiwa, chiqa Diosarakiwa Jesucristoxa. Jiwasaru q'umachistaniwa, jariqarakistaniwa. Ukatxa, iglesiarus juttanxa, congregt'asiri, tantachaw utaru, Primera de San Juan, ukanxa, maynimpi parlañasa. Wali sum parlt'apxi yaqhipanakaxa. Ukatxa, jakawipanxa ch'amakankiwa. Janiw chiqäkiti. Ukhamaxay jilatanaka, kunas askixa. Nayaxa jan wali lup'iwinakax iyawsasaw katuqastxa, ukax jan askikiti. Tatitur arsusxañasaw. Tatituxa yanapt'istaniwa. Tatituxa, jupaxa askirak chiqaraki jiwasaruxa q'umachistani, perdonarakistani, jariqarakistani. Ukatxa vueltat jupampixa kutkatxtanxa. Chuymasaxa q'uma. Ukhamaw jiwasaxa iglesian sarnaqsnaxa. Yaqhipanakax sapxarakituwa. Ukat sapxitu, jumaxa justutwa q'umat saraktasa, jant mä k'arisxta, sasaw sapxitu. Ukat nax wal mayjt'ast ukax, jumax k'aristati, janich. Jan wal lurtaxaya, lursnawa, janchistanxay. Ukatxa capítulo 2. Munat wawanakaxa, akanakwa qillqanipsma siwa. Juchana lurapxañama, munat wawanakaxa, akanakwa qillqanipsma, juchjam lurañamatakix, ukampisa kawkïritixa juchanchaski, ukatakixa utjistuwa mä arxatirisa, alaxpacha Awkisan nayraqatapana, ukasti Jesucristowa, jupa chiqawa, jupaxa chiqawa. Ukham jiwasaxa suma arunakap ist'kasax vueltat juch lurtanxa. Supayax kut kunjam sistu jiwas. Jumax qhispiyatat sistaw. Ukhamirax juchanit, ukhamarak juch lurtaxa, jall ukham sistuxa. Ukat jumarux walpina k'aristawa, antuk juchanitawa siwa. Janiw qhispiyataktati sarakiwa. Supayax jumaruxa sistamxaya, juchanitaw sistamxaya. Ukat jumanakax ist'aptati, yaqhipanak ist'apxi, ay, supayax yatiyisa, juchanipinïsktwa saptaw jumanakaxa. Ukatxa ratukiw arsu. Kunats ukham jupax parlpacha. Chix juchanist, chix sararak sasa. Ukatxa sistuwa, abogadonitanwa sistuwa. Jupanakax k'arisinwa. Janiwa lurapkiti. Diosa Awkisasti. Diosax Jesucristo jiwawayiwa cruzana. Taqi juchanak q'umachawayxistu, perdonawayxistu. Dios Awkisaxa. Khitis ukxa chiqa, Tatit Jesusaw ukxa arsuway jiwasaru. Janiw supayax ukxa lup'iyañ munkistuti. Juchanakas q'alak p'amp'acht'awayxistu. Tatit Jesucristow jakañxa luqtasiwayi. Uka tuqiwa juchanakasax perdonatäxi. Janiw jiwasana juchanakasti, jan ukasti, taqi aka uraqpachana juchanakapa. Cruzan jupax jiwawayi. Ukatxa q'umachawayxistuwa. Ukat jichhakamaxa. Tatituruwa jiwasax iyawsañasa. Qillqatan ukham yatichaskistu. Amuyatatxa wali sumjamawa. Janiw ukaxa askïkiti. Kunjamatix qillqatäkixa, jall ukan jiwasaruxa yaticht'istuxa, kunjams Tatituxa jiwasaruxa mä siervo aptasiptaxa. Ukatxa, Tatitumpiskiw, jiwasampiskiwa Tatit Jesusaxa. Tatituxa obrapana irnaqasa. Walja jaqinakawa arktapxani evangelio arunakista, akhakamaw parlt'awaytanxa. Orapxañäni. Anuncio jutan ukatxa. Dios Awkixa, aka alwataw nanakax ist'apta qullan arunakama. Walt'at waranqa waranqanakaw jaqinakax ist'awayapxi, iyawsapxarakiwa. Tatitur tantachasisa. Tatitur yupaychasa, jach'añchasa, ukhamarak sirvisa. Ukax wali askiwa. Biblia tuqin ukham jiwasar yatichista. Jiwasaxa uñxatt'añax wakisiw Tatitu. Iyawsañasaw arunakaruxa. Kunjamatix qillqatäk ukhamaraki. Walt'ata tiempo jiwasaxa, supayaxiwa nanakarux sallqapxitu. Jumaxa k'arista, jumax juch luraraktasa, jall ukham nanakarux sapxitu. Walt'ata nanakax jachapta, nanakax liq'isiptwa, ukham lurata. Ukat Tatitur mayipta. Janiw jumaxa q'umacht'apxkitasmaxa. Ukham arunakam ist'asaxa, iyawsaptwa Jesucristoxa. Kunjams Tatiturux katuqapxirist ukanak yatiqawaptchi alwatanxa. Jesucristo jiwatayna nanakan juchanakax layku cruzana. Jupaxa perdonawayxitanawa, q'uma tukt'awayxapxitut wiñayansa wiñayapataki, nayax iyawstwa Tatit Jesusaru. Nayaxa justo aski jaqirakitu, Dios pagara, Dios awki. Sutimax jach'añchatäpan. Ukat nanakasti sarantasipkakiwa nayraqataru Jesucriston sutiparu. Aka Bolivia markpacha, aka taqpach marka. Mä yaqha uraq, mä iglesia alañatakiw nanakax wakt'ayasisipkta. Bendist'apxitay Tatitu. Taqi familipach, familipach. Dios mío, gracias. Dios pagarapsmaw Jesucriston sutiparu. Amén.